Hier encore, j'avais 20 ans, je caressais le temps et jouais de la vie. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant est levé. L'étendard sanglant est levé. Salut, raconte-nous. Vous pouvez pas savoir ce qui est arrivé, comment ça s'est passé pendant qu'on t'attendait là. Alors, tu me dis rien. Pourtant, tu pourrais bien penser à tes copains. Penser à mes copains. Bien sûr. Parler. Souvenir, souvenir. Je vous retrouve en mon cœur et vous faites refleurir. Tu t'en vas. Dans mon cœur, ne s'aimait rien que quelques semaines à s'attendre. Tu t'en vas. Mes joies, mes rêves sont pour toi impossibles de t'y méprendre. Tu t'en vas. Et notre amour nous appartient, nul ne saurait nous le reprendre. Tu t'en vas. L'éloignement aide parfois à mieux s'aimer, mieux se comprendre. Tu t'en vas comme un soleil qui disparaît, comme un été, comme un dimanche. J'ai peur de l'hiver et du froid, j'ai peur du vide. Tu t'en vas et les oiseaux ne chantent plus. Le monde n'est qu'indifférence. J'ai peur de toi, j'ai peur de moi. J'ai peur que vienne le silence. Ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, dise au fond des ports. Il naviguait en père peinard sur la grand-mare des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. Ces fluctuates, nec mergiture, c'était pas de la littérature, n'en déplaise aux jeteurs de sorts, aux jeteurs de sorts. Son capitaine et ses matelots n'étaient pas des enfants de salauds, mais des amis franco de port, des copains d'abord. C'était pas des amis de luxe, des petits Castor et Pollux, des gens de Sodome et Gomorre, Sodome et Gomorre. C'était pas des amis choisis par Montaigne et la Boétie, sur le ventre ils se tapaient fort, les copains d'abord. C'était pas des anges non plus, l'évangile il l'avait pas lu, mais il s'aimait toute voile dehors, toute voile dehors. Jean-Pierre, Paul et compagnie, c'était leur seule litanie, leur credo, leur confiteor, aux copains d'abord. Au moindre coup de Trafalgar, c'est l'amitié qui prenait le quart, c'est elle qui leur montrait le nord, leur montrait le nord.
Et quand ils étaient en détresse, que leurs bras lançaient des SES, on aurait dit des sémaphores, les copains d'abord. Au rendez-vous des bons copains, y avait pas souvent de lapins. Quand l'un d'entre eux manquait à bord, c'est qu'il était mort. Oui, mais jamais, au grand jamais, son trou dans l'aune se refermait. Cent ans après, je suis malade, complètement malade. Quand Madelon vient nous servir à boire, sous la tonnelle, on frôle son jupon, et chacun lui raconte une histoire à sa façon. Je marche seul le long des rues où nous allions tous deux avant. À chaque pas, je me souviens comme on s'aimait auparavant. Comment pouvoir t'oublier? Il y a toujours un quoi qui me rappelle. Toujours un quoi qui me rappelle. Je suis né pour t'aimer. Et je serai toujours ainsi. Tu restes la vie de ma vie. Oh, oh, oh. Monsieur le délégué de la Ligue anti-alcoolique vous parle. Les madames qui venaient voir notre oncle après dîner, on les appelait Tante Jeanne. Ce n'étaient jamais les mêmes, mais on les aimait quand même. On aimait nos Tantes Jeanne. Ces tontons qui étaient contents quand ils enlevaient leurs gants, ils les appelaient Chère Jeanne. Les jolies vacances quand une tante Jeanne venait. Ouais, les jolies vacances que notre tonton se payait. Nous... Toi, Monique. Ah oui, oui, oui. T'es sous tension, Monique. Aussi, oui. Prenez des médicaments. Ça arrive. Oui. J'étais pendant le temps. Manque d'attention, Monique. J'ai pareil, alors. Et toi, Jojo? C'est bizarre. T'as pas de tension, toi? Non, non. Il n'y a que quand je suis là que t'es, t'es sous tension. Après, il ne faut pas prendre un médicament, hein, pour la faire monter, parce que moi, j'étais longtemps aussi, la neuf comme ça. Il m'avait un jour. Jean, toi, t'as pas de tension? Non, non, pas pour l'instant. Ah, bon, non, avec des bretelles, c'est tombé. Oui, j'ai des bretelles. Avec le médicament, j'ai arrêté. Ah, ouais, déjà, une fois, il avait fait une belle de temps comme ça, je lui ai dit, tu prends une saloperie, parce que. Sinon, là, dans un achat en cote, j'ai une cote. Ah oui? Quand avec les poches, tu me dis. Bah, ah, ouais, ah, bah oui, je veux, oui. Bah alors, moi, j'aurais toujours des bretelles. Toujours? Oui. Si tu veux te gratter les fesses, t'as pas besoin de faire ta ceinture. Ouais, mais faut décrocher les bretelles quand même. Ah non, non, parce que je veux pas une cote. Ouais, c'est pour ça que ça s'habille pas joli. Non, parce que là, c'est plutôt pour décrocher la poche, non? J'attends que c'est parti. C'est joli, la cote. Ah oui, c'est parti. Parce que ma ménère, ça suit beaucoup, mais. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêves mouvants. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Hier encore, j'avais 20 ans. Je caressais le temps et jouais de la vie comme on joue de l'amour. Je vivais la nuit sans compter son. À présent, mais...